kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. Ɛn ruac ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ruac ɛn cia liŋ ni gua̱a̱th dan ɛn ɣöö ci riɛk cɛ tuɔɔk thiaŋ rɛy wec Kitang. Ɛn ɣöö ca naath nak piny rɛy wec Kitang cia jɛ liŋ. Ci kɔn kulɛ lat ɣöö kɛn kɔn pek naath kiɛ nɛy ti kɔn ɛn ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kiɛ mi tëë nɛy ti yiëëkiɛn cikɛ jiɛɛn, kɛn kɔn ɛ ŋa̱c. Ɛn täämɛ ca lar ɛn ɣöö, mëë ci rɔɔdɛ lat thiaŋ kɛ wäär kɛ thaa 8 mi tekɛ 25, ca ciek mi pay dap näk. Ɛn wi̱ni kɛnɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k, ti ca näk bä. Ɛn ɛmɔ, mi ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec Kitang kɛ jɛn wɛɛri ca na ma̱a̱kä jɛ thiaŋ. Kualɛ kui̱ni jɛ ɣöö to ŋu mi ci rɔɔdɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ duŋni ɣöö ruacɛ ca lat ɛ jɛ ruacɛ mɔ. Ca lat ɣöö ci nɛy ti cop kɛ diɔ̱k ci kɛn tɛth niɛn kɛ ciek kɛl mi pay dap rɛy wec Kitang.